Olá, belun sira hotu, hamutuk fila fali ho ha'u, enfermeiru Gio Silva. Loron di'ak ba ita-boot sira hotu. No ha'u espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé saudavel de'it. Bem, so vídeo ba ohin loron nian, ha'u hakarak atu ko'alia uitoan kona-ba moras diarreia. Mas antes ne'e, ba maluk sira hotu ne'ebé maka seidauk subscribe ha'u-nia channel ne'e, halo favór subscribe hela i ajuda hanehan mós símbolu sinu iha sorin, atu nune'e ita-boot sira bele update nafatin informasaun kona-ba saúde ninian ne'ebé maka fahe. I keta haluha share mós informasaun sira-ne'e ba ita-nia maluk sira hotu ne'ebé maka seidauk asesu ba iha kanál ne'e, atu nune'e sira mós bele asesu ba iha kanál ida-ne'e hodi hatene informasaun sira kona-ba saúde ninian. Bem, saida mak diarreia? Diarreia hanesan kondisaun ida ne'ebé maka indivíduu ida enfrenta bainhira soe bee boot ou sintina ho konsisténsia ne'ebé maka been, ou ita hanaran sintina been, no bele mós kahur ho raan. Ninia frekuénsia iha loron ida mais ou menus liu três até to'o bele 10 vezes ou bele to'o 15 vezes e tal iha loron ida nia laran. Entaun, ida-ne'e ita bele klasifika katak nia tama iha diarreia. Oinsá kauza ba iha diarreia? Iha ne'e ha'u halo rezumu ida kona-ba kauza ne'ebé hodi akontese diarreia. Iha kauza lima ne'ebé maka sempre hamosu moras diarreia. Yang primeiru maka infesaun. Infesaun refere bele kauza husi baktéria. Bele husi baktéria Shigella, Escherichia coli, Salmonella, kolera, no baktéria sira seluk tan. Kauza ida fali maka husi vírus. Iha vírus ne'e iha rotavirus, iha norovirus, iha mós HIV. Kauza ida fali maka protozoa. Ezemplu maka hanesan Ascaris lumbricoides. Kauza ida seluk fali maka parazita. Ezemplu maka hanesan Giardia, Entamoeba, no parazita sira seluk. Kauza segundu maka husi bee no hahán ne'ebé maka ita konsumu. Bainhira hahán sira-ne'e la moos no la ijiéniku, entaun automatikamente nia bele akontese diarreia. Ezemplu husi ida-ne'e maka hanesan intoksikasaun ba hahán, ou ema baibain hanaran keracunan makanan, depois alerjia ba hahán, akontese malabsorsaun, latarias ou ai-han sira ne'ebé maka liu ona expire, mikróbius iha hahán, no ijiene ne'ebé maka ladún di'ak. Momentu ita halo preparasaun ba hahán, ita la halo ijiene ne'ebé di'ak, entaun automatikamente bele akontese mós moras diarreia. Kauza terseiru maka imunodefisiénsia. Imunodefisiénsia ne'e signifika ita-nia imunidade ne'e menus maka'as, entaun kualkér moras saida de'it bele akontese, inklui mós diarreia. Kauza ba dahaat ninian maka hetan tratamentu ruma ou hetan terapia ba ai-moruk ruma. Entaun bele akontese efeitu kolaterál ou efek samping husi tratamentu refere. Ezemplu hanesan antibiótiku ou tuir hela kemoterapia, i bele mós tanba kauza husi anti-inflamatóriu no esteroide. Kauza ba dalima ninian maka moras króniku sira hotu ne'ebé maka liga ba iha ita-nia sistema gastrointestinál. Entaun, buat sira-ne'e hotu bele akontese diarreia. Oinsá sinais no sintomas ba diarreia ninian? Sinais no sintomas sira hotu ne'ebé akontese ba indivíduu ne'ebé maka hetan moras diarreia maka, em primeiru, sei akontese sintina been. Mais ou menus loron ida nia laran bele sintina been to'o dala haat, dala lima ou bele to'o dala 10. I sei akontese mós sintina kahur ho raan. Depois halo kabun laran moras maka'as, ulun moras, isin manas, halo nia isin tun, bele akontese laran-sa'e, akontese mós ibun kulit maran, i bele to'o akontese sinais dehidratasaun. Oinsá klasifikasaun ba diarreia? Diarreia klasifika ba iha parte tolu. Em primeiru, diarreia agudu. Diarreia agudu signifika diarreia ne'e akontese ba indivíduu ida menus husi 14 dias. Ida-ne'e ita klasifika ba iha diarreia aguda ninian. Iha segundu maka diarreia króniku ou diarreia persistente. Ne'e bele klasifika bainhira indivíduu ida hetan moras diarreia ou sintina been ne'e to'o iha liu 14 dias. Bele to'o iha 15 dias, 16, to'o iha 20 dias e tal ne'e. Entaun ida-ne'e klasifika ba iha diarreia krónika. Terseiru maka diarreia disentri. Diarreia disentri signifika indivíduu ne'e sintina been kahur ho raan. Maske foin maka akontese loron rua ou loron tolu, maibé nia sintina ho raan, ida-ne'e klasifika ba iha diarreia disentri. Oinsá ita klasifika katak indivíduu ida hetan moras diarreia? Buat importante ne'ebé maka ita hatene maka em primeiru, halo anamneza. Anamneza ne'e importante liu. Ita husu nia akontese hodi bainhira, akontese kór oinsá, akontese ho raan ka lae, i loron ida dala hira, ida-ne'e mais importante, ita halo interrogasaun ou ita halo anamneza. Iha parte segundu ninian maka ita halo ezaminasaun fíziku. Depois, iha parte terseiru ninian maka halo ezame de komplementáriu. Ezame de komplementáriu ne'e ajuda ita atu bele halo diagnóstiku ne'ebé maka fiksu, ou diagnóstiku ne'ebé maka klaru liu. Entaun, ita presiza halo ezame de komplementáriu. Ezame de komplementáriu ne'ebé halo maka yang primeiru, ita halo teste ba iha raan. I segundu, ita halo stool culture ou koko sintina. Ita lori sintina ou sampel ne'e ba iha laboratóriu, depois de laboratóriu sira sei halo teste, nune'e bele identifika mikróbius ne'ebé maka iha sintina refere. Depois terseiru, halo ezame de urina, ou bele halo teste ba urina. Depois iha kuartu, bele mós halo USG abdominál. I sinku, bele halo endoskopia ou kolonoskopia. Oinsá tratamentu ba iha moras diarreia? Tratamentu ba moras diarreia bazeia ba iha ninia kauza. Hanesan ohin ha'u sita katak ninia kauza ne'e husi vírus ka, husi baktéria ka, husi protozoa. Entaun, depois de ita halo identifikasaun, hafoin halo tratamentu bazeia ba ninia kauza. Maibé tratamentu ne'ebé mais komún liu baibain halo iha ospitál ou iha fasilidade saúde maka, primeiru, ita fó líkidu de infuzaun, atu nune'e labele akontese dehidratasaun. I ida fali maka ita fó oralit. I ida seluk fali ita fó zinc de sulfato. Seluk fali mós ita fó antidiarreia, ezemplu hanesan loperamida, inklui ita fó mós antibiótiku. Depois ita hatene nia kauza ne'e, karik nia kauza husi baktéria, automatikamente ita tenke halo tratamentu antibiótiku. I bele mós fó analjésiku ruma. Bainhira pasiente ou indivíduu refere sente nia kabun laran moras maka'as ou kabun dulas maka'as, entaun presiza mós fó analjésiku balun atu nune'e bele redús dolór ne'ebé maka nia enfrenta. Bainhira akontese diarreia, depois de ema ne'e la halo tratamentu, ou ezemplu ita-nia oan maka akontese diarreia, ita la halo tratamentu, la lori lalais ba fasilidade saúde, entaun komplikasaun saida maka sei akontese? Primeiru, sei akontese dehidratasaun. Dehidratasaun katak ita lakon líkidu barak husi ita-nia isin. Entaun, ho sintomas sira ne'ebé akontese ba dehidratasaun ninian, halo ita-nia ibun kulit maran, halo turur kulit ladún elastis, ou ita-nia isin la elastis, isin fraku, isin manas, fuan baku maka'as, ou ita-nia fuan ne'e tuku-tuku maka'as, ou bele akontese to'o iha iis-boot, no halo indivíduu ne'e ninia tensaun bele tun. I diarreia ne'e bainhira akontese ba labarik, labarik ne'e bele tanis, tanis beibeik ou tanis iha leet, maibé nia matan-been ne'e la sai. Maski nia tanis iha leet, maibé matan-been ne'e la sai. Buat sira-ne'e hotu hanesan sinais ou sintomas husi dehidratasaun. Komplikasaun segundu maka xoke hipovolémiku. Komplikasaun terseiru maka electrolyte imbalance. Komplikasaun kuatru maka bele akontese hipokalemia. Komplikasaun kintu maka bele akontese asidosis metabólika. Bem, iha ne'e ha'u mós hakarak atu fahe informasaun uitoan kona-ba kuidadu sira hotu ne'ebé maka ita halo bainhira ita iha uma. Ou karik ita iha uma, ita lakohi atu akontese moras diarreia, ou depois de moras diarreia ne'e akontese, saida mak ita presiza halo? Em primeiru, ita tenke konsumu líkidu barak liu. Líkidu signifika bee. Entaun, ita tenke konsumu bee ne'e barak liu. Mais ou menos 2 até 3 litros kada dia. Depois ita bele kahur rasik oralit ou ita halo rasik oralit. Ida fali ita bele nono ai-lia been. Depois de ita akontese diarreia, entaun ita bele hoban ai-lia ne'e hodi hemu. Ida fali maka ita tenke konsumu ai-han nutritivu sira. Ita konsumu mós nubeen barak, konsumu hudi, konsumu apel. I parte ida fali maka presiza halo kuidadus ijiene. Ne'e ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka baibain prepara hahán. Entaun ita-boot sira presiza halo ijiene ne'ebé mak di'ak. Antes de prepara hahán, ita presiza fase liman buat sira hotu, ou fase modo, ou hahán ne'ebé mak ita prepara, presiza halo ijiene ne'ebé mak di'ak liu atu nune'e bele oho mikróbiu sira ne'ebé maka belit iha ai-han refere. I ikus liu maka labele konsumu hahán ne'ebé mak seidauk tasak, ou bee ne'ebé mak ita seidauk nono. Ida-ne'e bele kontein mikróbius, ne'e ita bainhira konsumu bele akontese moras diarreia. Bem, iha mós ai-han sira hotu ne'ebé maka bandu ba ita, bainhira ita akontese moras diarreia, ita labele konsumu. Ai-han sira-ne'e maka hanesan ezemplu primeiru, hahán sira ne'ebé maka ho mina barak, ou ho ninia bokur ne'e barak liu. Entaun, ida-ne'e ita labele konsumu. Nia bele provoka diarreia mais grave liután. Depois, segundu maka susubeen. Terseiru maka alkohol, inklui kafein. Ou ema ne'ebé maka baibain konsumu kafé, bainhira akontese diarreia, di'ak liu hapara. Ida fali tan maka minuman sira ne'ebé maka kontein ho gás-gás sira, ezemplu Coca-Cola ou Sprite, buat sira-ne'e hotu labele konsumu. I iha mós hahán sira ne'ebé maka kontein ho gás hotu. Ezemplu hanesan koto, batar, ida-ne'e ita prevene no ita labele konsumu. Ida fali tan maka ai-manas. Ita tenke prevene labele konsumu ai-manas. Hahán sira ne'ebé foin ha'u sita ne'e, di'ak liu ita prevene momentu ne'e ita akontese diarreia hela. Ita labele konsumu di'ak liután. Se lae nia bele provoka diarreia ne'e mais grave liután, mais króniku liután. Bem, ida-ne'e mak esplikasaun badak husi ha'u kona-ba moras diarreia ninian. No karik maluk balun iha preokupasaun ou iha perguntas ruma, bele halo komentáriu i bele mós manda mensajen ba iha ha'u-nian Instagram, Gio Silva, i bele mós manda mai iha pájina Facebook Kuidadus Enfermajen ninian. I husu mós ita-boot sira hotu atu bele share informasaun sira-ne'e ba ita-nia maluk sira hotu ne'ebé maka ladauk asesu ba iha kanál ida-ne'e, atu nune'e sira mós bele asesu ba kanál ida-ne'e hodi hetan informasaun saúde ninian. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira hotu i adeus.